muri, sa makara na kai Josua e muri. Lako o Ijipita vei Mosese. Sa yaco mai na bai ni wai na drano. Sa i muri na Ijipita. Na wai sa, na kai Lawi vei. Baleta na cava? Oi na namaki na Ijipita. Na raica io, i muri na rai ni mata. Na raica io ga. What? What Moses sees the Lord. Amen. O Mosese e raica cava? When the Spirit of the Lord is, no limit to God's Spirit. There is no limit. Makani tu na limit. Makani tu na limit. Ra lako mai dra Ijipita. Where the Spirit of the Lord is, vakaiulubale io. Mai na came o Ijipita. There is freedom. Ana lewe ni manumanu, 60. A kai masu o Mosese. Lift your eyes.